Aduh, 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 kita ninggalin ya. Dongkap mantuk tiang tunas sayaga ngiring kaji sapamargan Palungguh Cokor. Wantian mawas-awas sira, beli pahanan ikanan sagung. Aksana, aksana wénten sagung andalan Palungguh Cokor Déwa. Wantian ramia ikanan janapada makabéhan. Waduh, parek madaging lawan ingsun. Madaging sayuwakti Ratu. Sampun makuéh sayuwakti para jana sané pacang ngayatan banten nyanan Palungguh Cokor Déwa. Nggih. Ya. Waduh, nungan priyaga. Sayaga. Wah, tinggal, tinggal. Ayo, titiang Ratu. Men yén mangkéné ri sapamicil, maka tuara, angkadiang parang, angkadiang parang. Oh, mangkin titiang ngrereh pertimba ri sapamedal Palungguh Cokor. Déwa. Yan inargamayang titiang kadiang Palungguh Cokor Déwa. Yan tiang puniki luwih kawisésan Palungguh Cokor. Tan bina satwaluyané Ida Hyang Bhérawi mapelah nyanan Palungguh Cokor. Aduh, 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 kita muji. Aduh, oh iya, jadi tiang ngajum. Kadiangan Palungguh Cokor Déwa. Wantah kadi asapunika Ratu kawiaktian. Menawa to mabener luir satua raja. Yén mangkéné siapa wani niat lawan tuara? Daging sayuwakti Ratu. Iya, tiang puniki luwih kawisésan kadiangan Palungguh Cokor Déwa. Sira purun napi malih, malih purun meliak nyanan Palungguh Cokor Déwa nénten pacang wénten. Olengké manusia, buta pinata, danaja jin sétan gaman, mumuni, bergala, bergali, yaksa, yaksa. Sampun nggih punika bergala, bergali, yaksa, jin sétan. Huh, nénten pacang purun. Sami punika ngantang masamutra linggih Palungguh. Menawa ke, teka-teka rikala. Déwata Catur Loka Palané, Déwata Nawa Sanggané, Sang Hyang Sapta Resi. Nyutes sesameton rikaman sira. Madaging sakadi wecanan Palungguh Cokor Déwa. Sayuwakti makasami res-res. Ngaksi kawéntenan Palungguh. Apa sawetyan samangkana? Yan dados titiang uning Ratu sasuhunan. Napi sané makawinan kadi asapunika? Anana rwa tetelu. Uli sampun yan pacang. Sira rami anyiwi. Ambe tabe panular. Sira Hyang Hyang Betari Dalem Srian Subang. Iya, Déwa Ratu. Boya ja wénten sia tiosané makawinan duaning dadi anggan Palungguh Ratu. Nyungsung anu gerakan Hyang Bhagawati. Aji panglepasan, aji campur talar. Panugrahan Dalem Pangiwa lan Panengen manjing marikana merasa. Asing-asing sastra makasami sampun manjing ring sajeroning angga sariran Palungguh Cokor I Déwa. Pedaging saja. Iya, biasa awé sini madikanan anca dayan sira. Ika tengah awinan raris Déwa Ratu. Yan ring sajeroning kasidian nénten wénten sané ngamé. Mapan dina mautama luir kaya mangké. Beli Pandamaya. Ajeng Kliwon nemonin sasih Jesta. Amurin pipraya suci laksana banget. Ratiang sampun dadi asapunika. Durus-durus Ratu titiang wangkan. Wah, yan samangkana aja mangedo, aja mangedo. Nek. Lawan sira. Sakiring marang. Wah, iya. Ibi. Inggih, titiang. Sadurung asuci laksana nak olah kalikanan. Ibi. Inggih, titiang. jangan kadi anggan Palungguh Cokor I Déwa ida dané. Menawi ayah-ayah titiang sané kirang, sané tuna, nika mahawiran. Iya. Wantian luir kasiratin tirta amerta ritu asih. Déwa, maparadédang ring sajeroning atiné Palungguh Cokor I Déwa. Napi sané banget mawinan? Uli sampun yan ana sembah baktin ta luir kaya-kaya. Matur suksma Ratu niki sami wantah sangkan. Tuntun anggan Palungguh Cokor I Déwa ring. Mapan kita nini rarung sisia anel-anel sirang. Pamulih, pamulih sembah anel-anel. Ayo, matur suksma, matur suksma titiang. Ih. Ayo, titiang. Yén mangkéné maweweh-weweh, antian lila paripurnan ritu asih rama. Déwa Ratu, kadi kaget amet rasané ngeduh. Maweweh-weweh ledang adnyanan Palungguh Cokor I Déwa. Uli sampun yan ana sira dami mimpi. Pinaka ratu pangruwanikan pinaka. Sané mahawiran mawi wénten sios. Wantah kadi anggan Palungguh Cokor I Déwa. Sané ngrajeg iriki puri wiraya. Ri kanan-kanan janda pada kabéh. Inggih. Kanan wateking waduk subuyung bakti tangan wani. Ratu, sayuwakti angga titiang Ratu. Sami parajanan Palungguh Cokor I Déwa, setata sumuyut ngaturang sembah pangubakti ring linggih Palungguh Ratu. Mangkana juga ikanang janda pada makabehan, mangala désa, kan curut-curut angirtiaken kanang jagat, bakti kelawan déwa, anglakonaken kanang yadnya. Nitenin kanang adat lan resti. Madaging, madaging sakadi tel wecanan Palungguh Cokor I Déwa. Mawinan reti sayuwakti kawéntenan jagat. Iduaning sami ngrastiti bakti antuk yadnya manut ring swadarma suang silang. Iya, piatu angawit sukertan ikanang jagat. Daging arat nika mahawinan sukerta sayuwakti kawéntenan jagat Palungguh Cokor I Déwa. Mangkana juga ajang dina rituasi rame. Oh, oh, madumpuk-dumpuk ledang pundi, sané mangkin saja ngawin-ngawin ledang. Sampun sira rami niki, duwé sunu sinunggal. Sira nanak awak mengalih. Pamekasnya sané mahawinan ledang ring kayun, boya ja wénten sios, wantah kawéntenan Ida Nanak. Sané iriki sané. Ya, sampun sida, ajangkep alaki rabi kelawan kanan brahmana yang lemah. Tur maning sané mawinan ledang, malih Ratu boya wénten sios. Duaning Ida Nanak sampun prasida nglarang grahasta asrama, merangkup sayuwakti ring rahayu sané wénten ring puri lemah. Wira ikanang Abinawan Ratu mawarang kalawan. Daging sayuwakti. Menika mahawinan matunggil mangkin lemah tulis kalawan dirah punika. Ayo. Daging. Ya. Pan sadinan mangke anu pisaman sina barah merahat kalawan anak diarah. Kadi asapunika. Makan lah, makan tangkil lawan sira lami misan. Ratu sampun kadi asapunika. Pang yang titiang nganten Ida Nanak sané mangkin Ratu. Durus alih, alih Bapak Lembu Cokor Déwa riyin, Ratu. Sira pun tepi prayangan cek pada kanan pun. Anggih, Ida, durus. Wah, iya.